Aitäh, lugupeetud eesistuja! Lugupeetud kolleegid! Tore on ju kuulda, kui eelkõneleja räägib, et tema on kõige targem, tema on ainukesena koolis käinud ja kõik ülejäänud me oleme siin rumalamad kui lauajalgki. Aga samal ajal vähemalt mind, kes enda arust olen ka siiski koolis käinud kõige kiuste ja isegi ülikoolis, mind paneb väga imestama see, kui siis kõige targem inimene ühe hinget tõmbega on valmis hävitama kogu Eesti põlevkivi tööstuse, põlevkivi energeetika ja siis avaldab lootus, et äkki kunagi tõepoolest midagi leiutatakse, mis siis võiks alternatiiviks olla, mis on siis ka võrdväärne. Ja teise hingetõmbega püüab kogu maailma valu, kogu maailma saastatust, kõiki probleeme kallata meie kaela ja kui leidub erakond, kes ei ole sellega nõus, siis tuleb välja, et ka see erakond on täiesti harimata ja ei ole koolis käinud. Aga vaatame faktidele näkku. Täna on siin kõlanud ka varem, et Eesti osakaal kogu maailma CO2 emissioonist on 0,05%. Euroopa emissioonist 0,9%. Maailma mastaabis on see olematu. Maailmas on riike, terve hulk riike, kes saastavad oluliselt rohkem kui Euroopa Liit, võtkem näiteks ainult India, kes saastab sama palju kui ma usun, et siin saalis ja ka meil Eestis on palju inimesi, kes on käinud seal, kes on näinud just kui prügimäele ehitatud elamurajoone, kus siis see prügimäe tegevus jätkub, kes on näinud miljoneid musta tossu välja ajavaid tehaseid ja autosi ja teab mis imelike sõiduvahendeid, kes teavad, millises olukorras on keskkond Aafrikas, Lähis-Idas, Aasias, kus see probleem on tõesti kohutav ja õudne. Aga see meid ei huvita. Me peame kogu selle vastutuse võtma enda peale Eestis, kus on Euroopas kõige puhtam õhk. Jah, tõsi, OECD analüüsi hinnangul meie jalajälg ühe inimese kohta olevat üks suuremaid Euroopas, aga samas on meie territoorium ja meie asustatuse inimeste arv hoopis teissugune. Nii et lõppkokkuvõttes selline võrdlus ei päde. Eesti on paratamatult sellises olukorras, et meil ei ole alternatiivi põlevkivi tööstusele, põlevkivi energeetikale, sest neid alternatiive ei suutnud täna välja pakkuda ei roheliste esindaja, ei suutnud välja pakkuda ka lugupeetud akadeemia president, sellepärast, et neid lihtsalt ei ole. Mis oleks alternatiiviks, kui me sulgeme põlevkivi energeetika tuuleenergia? Eelmine aasta oli 105 päeva, kui tuult ei olnud. Bioenergeetika, ka lugupeetud akadeemik ütles, et see ei ole alternatiiv. Ta väitis ka, et tuumaenergeetika ei ole, aga mis siis jääb üle? Elektrit hakata sisse ostma, siis me muutume täiesti sõltuvateks kõikidest teistest riikidest, kõikidest hinna kõikumistest. Palun lisaaega. Palun, 3 minutit juurde. Ja kogu jutt ja teema julgeolekust, energeetika julgeolekust, see kaotab viimasegi mõtte. Eestil on põlevkivi siiamaani õnneks veel palju. Meil on ka okupeeritud Eesti alal Narva jõe teisel poolel
400 miljonit tonni põlevkivi, millest juhul, kui me toodaksime diislikütust tänapäevase tehnoloogia järgi, siis saaksime sõltumatuse 75 aastaks. Sellest jätkuks meile kolmveerand sajandiks. Ja me oleme selle valmis heitma, minema mingisuguste lootuste tõttu, et äkki kunagi avastatakse, leiutatakse alternatiivsed energia saamise meetodid, mis asendavad põlevkivi. Jah, tõepoolest, tehkemgi seda siis, kui on olemas alternatiivsed energia tootmise meetodid, aga mitte varem. Ja alternatiivsed ei tähenda lihtsalt seda, et on kuidagi teisiti võimalik, vaid need peavad olema ka konkurentsivõimelised, need peavad olema odavamad kui tänane energeetika. Vastasel juhul me lihtsalt laostame ennast, me laostame oma riigi, me laostame oma inimesed ja ometi see ei saa ju olla eesmärk. Eesmärk on just nimelt meie energeetilise sõltumatuse, meie toimetuleku, meie majanduse, tööstuse ja inimeste heaolu areng ja kestmine. Ja sellest vaatevinklist me mitte ei või vaadata, vaid me peamegi kogu seda probleemi vaatama. Hiljuti käisime riigieelarve erikontrolli komisjoniga Tšehhis ja seal ütlesid parlamendi esindajad täiesti selgelt, et jah, tõepoolest Euroopa Liidus on sellised eesmärgid, aga nemad ei kavatsegi neid täita. Nendel on kivisöe energeetika ja tööstus, mis põhineb sellele ja nad ei kavatsegi seda kinni panna ega lõpetada, sellepärast see kahjustab nende majandust, nende rahvuslike ja riiklike huve ja kogu see jutt on Euroopa Liidu poolt ja muude sellist äärmuspuukallistajate poolt lihtsalt utoopia. Ja täpselt seda sama seisukohta peame meiegi siin jagama ja kaitsma. Me peame seisma enda majanduslike ja riiklike huvide eest, mitte vabatahtlikult endale veskikivi kaela siduma ja kuskilt kõrgelt tammilt alla hüppama. Ma loodan, et edaspidi arutatakse tõesti asjalike alternatiivide üle. Aitäh!